Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ piˇ, dawˇ sha piˇ, chehˇ a cawˬ sha cawˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ geh teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ bon naꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ miˬ ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 6 nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu-aˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka neˉ 7 leh 8. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ shiˉ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ D.L. Moody lehˬ, k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ leh yawˇ ve ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ bon yehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo chaw teˇ g'aˇ tuˉ li paˍ li naw li na li te leh tzuhˬ bvuhˇ a ve shuˍ ve loꞈ la leh, oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo mui leh na taˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve, bon maˍ ve hpehˇ leh bon lawˬ ve peuˬ leh, ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oꞈ e peuˬ kaꞈ, yawˇ chi maˇ k'oꞈ e taꞈ iˉ mui nyi taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ geh k'ai leh ca na nyi piˇ ve, Yaꞈ nyi nawˬ bon lawˬ la ve aˬ htoꞈ ma ve bon hkawˇ htaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Maˇ heˆ, awˬ shaˍ lonˉ bon hkawˇ heuˆ mehˆ chi nawˬ bon maˍ htaˇ nawˬ ve k'aw jaw chi ve g'uˇ suhˍ lo bvuhꞈ ve God is love, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ bvuhꞈ ve ngaˬ g'aw nyi leh ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha meh awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hk'e liˇ ve tzuhˬ dawˬ paˍ kaꞈ haꞈ g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve, Oˇ, G'uiˬsha awˬ nawˬ kaꞈ haꞈ ve yoˬ nehˬ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ g'a, maˇ hpehꞈ g'a. Ngaˬ miˇ ma kaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ, ngaˬ yaˇ kaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ, ngaˬ tzuhˬ dawˬ jaˇ ve pa taw ngaˬ maˇ haꞈ, ngaˬ shawˍ baˬ laˇ ve k'o, maˇ heˆ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ tuˉ k'o G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aw maˇ chehˇ taˍ, ngaˬ a shu a yiˉ kaꞈ maˇ te laˇ le, ngaˬ shu shawˍ baˬ laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ shaˍ lonˉ yawˇ nyi ma hk'aw nawˬ chaw chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ baˬ lo yawˇ hk'aw yawˇ g'aˇ hteꞈ hpaw tawˆ e chehˇ ve chaw lawˬ tehꞈ yawˇ dawˇ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ mvuhˬ jaˇ naˇ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ca shawˍ ca tehˆ nyi leh maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ uiˍ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, chi ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ na g'a leh maˇ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'oˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ baˬ awˬ lo chehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, chi ve htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ leh ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ pa taw haꞈ ve, oˇ ve htaꞈ pa taw maˇ haꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve k'oˆ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'o, maˍ sha htaˇ, na yuˬ puiˉ htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ htaˇ, ngaˬ hui haꞈ ve law. Ngaˬ hui haꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve, chi ve oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve chi awˬ lawn maˇ cawˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve maˇ hpehꞈ ve yawˇ awˬ pon a yiˇ maˇ uiˍ, a yiˇ uiˍ ve chaw G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve, haꞈ ve pa taw piˇ laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ ponˬ piˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ lawn ca maˇ g'a. Chi ve htaꞈ pa taw haꞈ ve maˇ heˆ, oˇ ve htaꞈ pa taw haꞈ ve maˇ heˆ. Na yuˬ ve htaꞈ pa taw haꞈ ve maˇ heˆ, maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ haꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, teꞈ chiˉ awˬ lawn ca tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ haꞈ ve k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ca tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ to pui kaꞈ haꞈ pehnˇ ve hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ kaꞈ hpehꞈ ve, aˬ laˬ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, awˇ meˍ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi leh kuiˬ maˇ cawˬ. Haꞈ loˆ loˆ-e ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve leh kuiˬ maˇ cawˬ, haꞈ loˆ loˆ-e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ haꞈ ve chaw leh puiˉ ve, teˇ pawˆ htaˇ chaw yaˇ myaˇ nyi g'a cawˬ ve haꞈ daꞈ jaˇ. Awˬ pa awˬ e maˇ dawˇ cawˇ pa taw hk'awˇ hpehꞈ ve, chi pa taw chaw mawˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ g'aꞈ shiˍ hk'awꞈ ve, Shiˍ hk'awꞈ ve pa taw maˇ heuˆ tcuh laˇ k'o, awˬ tawꞈ ma dawˬ pehˍ te ve nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ chi hk'e ceh ceh gaˬ k'o, heuˆ tcuh-a k'oˆ leh k'awꞈ heuˆ daꞈ tcuh teˇ geh chehˇ tcuh ve. Suhˍ hk'awꞈ hk'e yehˬ k'a taˍ leh yaˇ nyiˇ g'aˇ hk'e g'a ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi maˇ g'a-oˬ. Baˬ ve k'o maˇ heuˆ ve k'o, yawˇ maˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ heuˆ ve, suhˉ kaꞈ te kaꞈ maˇ heuˆ ve k'o ve, suhˉ kaꞈ te kaꞈ maˇ heuˆ ve k'oˆ leh baˬ leh, a shu yawˇ yehˬ k'a yawˇ k'awꞈ ca k'ai ve. Yaˇ nyiˇ g'aˇ k'o, a shu awˬ pa g'a kuˬ tuˬ na, a shu awˬ e g'a kuˬ tuˬ na k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Suhˉ caˍ naˍ caˍ haꞈ ve, suhˉ miˉ suhˉ htehˇ haꞈ ve, maˇ g'a k'o suh htaˇ gaˬ haꞈ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ haꞈ ve chi peˍ puiˉ pa puiˉ ve hk'e, awˬ leh meuˇ kaꞈ cawˬ ve haꞈ maˇ g'a-oˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ haꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ tuˬ ceˇ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 31 maˬ, ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Maˍ sha kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ maˍ sha kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hkawˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ leh maˇ cawˬ. Ca taw G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ leh maˇ cawˬ. Chaw yaˇ haꞈ ve chi awˬ leh meuˇ cawˬ puiˉ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve awˬ leh maˇ cawˬ ve pa taw, hk'awꞈ lawˉ kuiˇ baˆ g'awˇ baˬ g'a kaꞈ, yaˇ kuiˇ baˆ yaˇ caˆ cheˆ maˇ g'a k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Awˬ deh leh maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aw chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ teuꞈ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi ve chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ haꞈ, chi ve chi ve awˬ leuˉ k'o maˇ haꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Limit, aꞈ kaˆ aꞈ taˆ, awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi mvuhˇ jaˇ mvuhˇ naw ma aꞈ kehˉ mvuh ve, naˇ jaˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ naˇ ve, k'ehˉ jaˇ shaˉ hpaꞈ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ kaꞈ k'ehˬ ve, leh kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ chi uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh 139 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ hpaw-e g'a tuˬ le. G'uiˬsha hpaw-e kuiˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ kaꞈ nawˬ chehˇ laˇ tuˬ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ yawˇ chehˇ ve, suhˉ miˬ k'ai k'oˆ kaˬ lo chehˇ, G'uiˬsha maˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ ve hk'e G'uiˬsha haꞈ ve kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve, awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ. Haꞈ ve awˬ deh leh awˬ taꞈ maˇ cawˬ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Hawˉsheˍ htaꞈ meh maˍ laˇ Gawˇmaˬ htaꞈ heuˆ tcuh ve, yaˇ paw aˉ k'o teˇ pawˆ meh maˍ laˇ ca k'awꞈ te ve, teˇ pawˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awehꞈ ve k'awꞈ heuˆ ve, yaˇ paw aˉ k'o meh maˍ laˇ ca k'awꞈ te ve, meh maˍ laˇ hk'aˬ ma te kaꞈ te, Hawˉsheˍ lehˬ Gawˇmaˬ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ awˬ teuꞈ maˇ cawˬ ve hk'aw lo haꞈ piˇ ve yoˬ. Na g'a piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le. Haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, leh kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve. Ca taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve lehˬ peˬ ve pa ve maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ maˇ peˬ maˇ pa puiˉ ceˇ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 3:6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Heˍbrehˇ ka naˉ 13:8 awˬ hk'aw lo aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve yaˇ cuˇ cuˇ taˍ tehꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, maˇ peˬ maˇ pa tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi peˬ puiˉ pa puiˉ ve, Kaˇ laˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e naˉ, The honeymoon is over. Heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hpawˇ miˇ ma shiˍ guiˇ daꞈ tuˇ ve k'oˆ ve chaw, peuˬ k'ai ve, pa k'ai ve awˬ yanˇ cawˬ ve, yaˇ teˇ g'aˇ paw laˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ paw laˇ k'o nyiˇ ceuˬ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teh leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ heuˆ k'ai ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, haꞈ ve peuˬ k'ai ve, pa k'ai ve hk'a biˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Maˇ peˬ maˇ pa, ngaˬ lehˬ maˇ peˬ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi anˇ tuˬ uiˍ jaˇ. Htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ awˬ to g'aꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 47 awˬ hk'aw lo, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve, haꞈ daꞈ veuˬ haꞈ ve k'oˆ chi G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chaw yaˇ geh laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha shiˍ ve ceˇ. Maˇ haꞈ puiˉ k'o G'uiˬsha maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. God is love. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ shaˍ taˇ laˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ 1 Peˍtruˆ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve agape haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ le, awˬ lawn kaꞈ ca tuˬ maˇ loˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ teuꞈ awˬ taꞈ kaꞈ maˇ cawˬ, peˬ ve pa ve kaꞈ maˇ cawˬ, mvuh jaˇ naˇ jaˇ k'ehˬ jaˇ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ponˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ heh ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ taˍ tehꞈ yawˇ hk'aw ca k'oˆ a k'oˆ teˇ yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ceh yawˇ chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a jawˬ jawehˬ hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve, k'awꞈ yonˍ yaꞈ e ve, biˇ sheˆ e ve pa taw awˬ paˇ awˬ kui kaꞈ pehˬ piˇ g'a ve hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a piˇ a veuˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aw chehˇ a veuˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ nawˬ te laˇ chehˇ taˍ leh, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ awˬ lawn ca maˇ g'a, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ, awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ, peˬ ve pa ve maˇ cawˬ, uiˍ jaˇ naˇ jaˇ mvuh jaˇ k'ehˬ jaˇ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a chehˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ jawˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ k'awꞈ haꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui shu htaꞈ maˇ haꞈ g'a ve k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ taˍ leh shu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh k'awꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ k'o, a chi haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve hk'e yoˬ. G'uiˬsha maˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ kaˇ law pawehˇ ceh maˇ heˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ keu leh hk'a dehꞈ jawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ piˇ g'a ve, na g'a piˇ g'a ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve, a shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ shawˍ leh loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ g'a ve nyi ma teˇ shiˍ laꞈ sheh teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ pon chiˇ aꞈ ve, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hpehꞈ ve pa taw, shaˉ naˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'o leh jehˇ ve awˬ hk'aw lo toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve tcuh huˉ ve pyawˬ caˇ toˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo ngaˇ tawˍ ve, ngaˇ ca ve shaˍ bawˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, shinˉ nyi awˬ pon gu hehnˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ pa taw, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha daꞈ ve awˬ bon chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh gu na-e laˇ sheˍ. Venˇbaˆ tiˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'a hpaw g'a jawˇ toˆ chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, shu fawˉ shu mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve caˆ muiˬ hkui muiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la maˇ la tcuh tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Cawˬ htaꞈ nawˬ tehˬ g'a kaˇ peuˬ laˇ, g'a kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ hk'aw k'oˆ peuˬ. Nawˬ ve baˆ, nawˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ la peuˬ. Oˇ a tuˬ, oˇ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le, jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, ngaˬ ve, ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa htaꞈ cawˬ. Ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ mehˆ htaꞈ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ g'a suh hpehꞈ htaꞈ, nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'aˬ hk'aˇ maˇ mehˆ k'ai kuiˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ tcuhˉ baˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ kaˇ peuˬ laˇ, kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ htaˇ hk'a laˇ htaˇ k'awꞈ peuˬ. Nawˬ ve baˬ, nawˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ la peuˬ. Oˇ a tuˬ, oˇ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, yawˇ ngaˬ ve venˇbaˆ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'a laˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ mehˆ htaꞈ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ g'a suh hpehꞈ htaꞈ, nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'aˬ hk'aˇ maˇ mehˆ k'ai kuiˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ tcuhˉ baˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ g'a k'oˆ peuˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le, daꞈ jaˇ le, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ pa taw ngaˬ g'a k'oˆ peuˬ, oˇ kaˬ lo yawˇ ngaˬ k'oˆ.